Афильм «Аҵыхәтәантәи ахәԥса» Аԥсны иҭыхуп, иара асиужет ҳазааҭгылозар, ҳтәылаҿы инхо аурыс ҭаацәара ирызкуп. Дара аибашьра ашьҭахьтәи аамҭазы араса аадрыхуеит, аалыҵ ахә ахьхалаз иабзоураны уи ала инхарц ргәы иҭоуп. Ари Ленфильм акиносахьа амаӡақәа зегь раартра макьана изаацәоуп. Ароль хадақәа ԥшьҩык Урыстәылантәи, Питертәи актиорцәа инарыгӡон, егьырҭ арольқәа зегьы аратәи актиорцәа, мамзаргьы иактиорцәам, аха аратәи аҷкәынцәа хәмаруан. Еиҳараӡак Тҟәарчал араион акәын иахьҭаҳхуаз, Тҟәарчал, Гал, Очамчыра араион ақыҭақәа рҿы. Ихадоу аперсонажцәа рыҩны аҟармара иҭаҳхуан 12-ҟа мшы. Ауи спойлер захьӡу аҟаҵара сҭахӡам, убри аҟнытә иагьдрамоуп, иагькомедиоуп ҭыԥ-ҭыԥла. Аҭаацәа араса рыҟәшәоит, анкьа уи атема ахадара аман Аԥсны азбжакаҿ. Насгьы иара ашықәсқәа 2008, 10 убырҭ ирылагӡан иҩуп асиужет. Уи афиналҵәҟьа шәзеиҭасҳәаӡом, аха инҵәоит хар амаӡамкәа. «Аҵыхәтәантәи ахәԥса» аԥсуа режиссиор Наур Гармелиа раԥхьатәи зметраж дуу ифильм ауп. Иара сааҭки 45 минуҭи ицоит. Уаанӡа арҿиаҩы зметраж кьаҿу афильмқәа ҩба ҭиххьан: «Аишьцәеи» «Ацҳаи». Ханты-Мансийск имҩаԥысло 22-тәи жәларбжьаратәи акинодебиутқәа рфестиваль «Дух огня» Наур уажәаԥхьагьы ихы алаирхәхьеит. Цәаныррақәас уи адебиут захьӡу дасу арежиссиор зегь раасҭа иззааигәоу, зегь раасҭа дызхӡыӡаауа усумҭоуп, ҳәарада, убри аҟнытә саргьы ус избоит. 2015 шықәса рзгьы салахәын Ханты-Мансийсктәи афестиваль. Раԥхьаӡатәи сусумҭа иара 52 минуҭ ицон, убри аҟнытә икьаҿу ҳәагьы имцаӡеит, зметр кьаҿу ҳәагьы имцаӡеит, зметр ду ахь, акатегориахь ирышьҭын. Усҟан ахԥатәи аҭыԥ ааннакылеит жәларбжьаратәи акатегориаҿ. Уажәы аурыс дебиутқәа ркатегориаҿоуп иахьыҟоу ари афильм. Аконкурстә программа иалахәуп Урыстәылеи егьырҭ жәаҳәынҭқаррак рҟынтәи арежиссиорцәа ркиносахьақәа. Афестиваль сынтәа темас иамоуп амилаҭтә кинематографиа абызшәа ҷыда. Урыстәыла акультура министр роуп ацхыраара ҟазҵаз, насгьы ҳара ҳкультура министррагь ара Аԥсны аҭыхрақәа аиҿкаара иҳацхраауан, уи азыҳәан ҭабуп ҳәа раҳҳәоит. Егьыс афинанстә цхыраара ҟазҵаз аурыс культура министр роуп. Амза 23-з иалагоит, 26-з иалгоит, 26 рзы иахьынӡеилыскаауа ала алҵшәа рҳәоит. Нас апрокат Урыстәыла иҟарҵоит ҳәа сгәы иаанагоит акинотеатрқәа рҿы. Уи анаҩс аплатформа захьӡу аинтернет ресурсқәа рҿы иқәдыргыларазар акәхап, насгьы Аԥсны апремиера аҟаҵара рҭахын Ленфильм астудиа. Аԥсуа режиссиор Наур Гармелиа аԥхьаҟагьы арҿиара иадҳәало игәҭакқәа рынагӡара иациҵоит. Амра Зарандиаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.